BJP aparty kali pulote bangso a-scheme ke pipon thekthe. Jokle klem dam pam setame lake ruling lo pulote lake ruling atum si longchot. Keduk le longle aphan luchok bosta kejoksi kopine a-APHLC to a-Congress pulote lake laso scheme longlelo lake. Guarantee le. Uta jo, dak chairman masi dak do nangdodun klunglo. Lapu ke Ronghidi pensi nangdodun klunglo, labang ta lusini kangchap loklo. Lahai atum ke computer operator loklo. Oh, Rong Karbi a-PSO president lo, ex secretary lo. Labang ke Nokterang a-in charge lo. Lasi nelitum pini ke dak ke BJP aphan kachinghon arat ansi kam klemchot. Lapen ke dak ke angsong ta ruling ke BJP pinak masi nelitum ke akhei kaprek aphan lake party kaprek aphan ke lake padai padai ta pi longle. Pirang ta pipe. Pirang ta pipe lo lake. Pidolo lake. Pidolo.